Penting né ngayah. Hah, Paman dadi ba jani ngayah. Menék da apa sing? Kemudian Déwa ngraos buka kéto. Yén sing tiang nangkal bukti, dia tiang ngraos kéto. Itu napi buktiné? Nih, buat ini merekam. Déwa mabaos kadi sapunika. Yén iraga dadi pemimpin apang prasida nekul ja iraga. Kénkén cara. Yén nekul besik senah ya bakal keris. Pamekasné kena. Ngangsir, ngangsir, panas pesan jani. Ngangsir ngeramang bangkén dongkang jani. Kénkén ja carané jani. Bisa berlomba nih. Nak kénkén niki. Ih, beli agung pang tawang. Ih, ngabu céwék ka puri. Masa? Jangan kénkén, jani. Yén jangan ngurusin jani. Pak, urusin jani kan. Oh, dalem. Mangkin dumun, mangkin mriki ja dumun. Oh, udah tiban, Cang. Sakit hati ya. Jak lem tiban sama niki lan hati kan boleh. Yes. Good job, good job. Nah, ngudiang Déwa ngraos buka kéto? Apa artiné to? Apa artiné to kéto? Jam, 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 jam. Kéné-kéné, ngraos buka kéto. Ibu manggil tiang ngorahin dini suba uling telung tiban jani tiang training dini. Ah, kadaya. Patah buka bukan pun ini nanggo. Apa badan kéto? Linggah. Ning, kemudian Déwa ngraos buka kéto. Ané urus yang urus apa? Pengawal lah dayan, Paman. Bener lo, gaték-gaték né ngayah. Hah, Paman dadi ba jani ngayah. Menék tuun. Ke tengah, ke sisi. Apa lén kéné monto? Bungkul ngurus sama kéto, né terlantar adané dini. Kénkén. Kadi asapunika ya nak bebaos. Ada apa sing? Kemudian Déwa ngraos buka kéto. Yén sing tiang nangkal bukti, dia tiang ngraos kéto. Itu napi buktiné? Nih, buat ini merekam. Kénkén, kalau dot pilar. Iya, ada pakai Déwa kéto. Kalau dot pilar, kalau dot pilar. Viral, kita naik viral. Bangunnya anak nawang. Viral. Viral. Dija Déwa mani kéto-kéto. Iya, nak buat paténé di sini. Eh, di sana buka kéto. Mula sing ada, mula maling ija ada nyang aku. Dasar Déwa pangancuk kok jadi Déwané. Bang Ratu lo nyapa gimana gitu. Nah, kénkén dong bu jani. Bisi kena tiang nganten jai beli, selamat bu jani. Amun sing jak pilar. Nih, viral. Sing nyanang Déwa sumanang saya. Nih masih kéto. Inget kapan geginan, sing tan inget kapan tugas. Yén sing perintah, mara majalan. Titiang ngiring aku, tiang, tiang. Oh, sing sing alih awakku. Sing kan setara. Oke, niki sampun ngintip ya. Titiang tulus ngiring nyantos ke tengah. Kemudian nyi ke tengah. Sing, nak bongol meninggal nih. Bongol tua mungkin sama jajan. Pokoknya asal tuh sing, sing nem jak pilar. Datang berdua jadi aduh, kénkén ja kena Déwa nih, kalau Déwa senawang kénkén jatene kena ibuné, kayun ibuné. Ibuné nak jengah, ibunya dia kénkén kena Déwa di belakang istriné. Ah! Ni jani suba bukti kesaktian paman keririan paman. Nah, tang sing muncul ibu pilar ubah ya. Eh! Kénkén paman tugasé pidan. Tugas sedatat gelah paman mai. Bang misi, bang ngidang gelah nguasa nguasiang puri dini, kéto masih pianak. Déwa riki jenek tan ngunduk-unduk. Oh, iban Paman kan ulang Paman malu. Oh, betak pasang Paman, sat Paman kén gelang. Nggih. Lédang titiang pacang ngatur ngayah ring Cokor Déwa. Kemudian, anjuk jit. Cokor Déwa pacang lias titiang mangkin, jagi payas titiang mangkin. Masalah mau payas yang beliung lah salon, dah Paman mayas gelang. Dah dia mayas salon. Inggih. Daging pelangkiran titiang tedun pakai yang titiang mayas Cokor Déwa. Daging pelangkiran. Hah, kalau berak isian pang tingkih pang. Sing ja kéto, kok bisané pengapih ibuné. Oh. Titiang. Cokor Déwa jagi payas titiang, jagi rajah titiang, asrén titiang Cokor Déwa mangkin. Rajah. Inggih. Pang jegég ka antana ka kantosan. Yang boleh dia, Mang. Nah, ini nomor dua. Nggih, apa mau payas? Sané rajah titiang ten wénten tios ring lelakan Cokor Déwa. Ring lidah Cokor Déwa. Ring tangan Cokor Déwa. Pang mangda sami urip nika, yén sampun Cokor Déwa rajah titiang, asing anaké ngaton pasti jeg nyap. Nah, jeg udah paling nepukin Déwa. Bapak itu apa, Pak? Ah. Siaga. Nah, siap. Kemudian Paman macam-macam. Ngorang ngayasin pianak gelah. Sing jegég bisa mati pianak gelah. Tan sapunapi. Oh, gitu. Nggih. Mungkin itu apa? Lidah Cokor Déwa. Sayang. Inggih. Mangkén jani. Jelep ngayahé. Déngklékan cokoré. Layah jelepang. Cara kodok apa? Ampun jaga. Nah. Kéngkén. Adi kéné. Masak. Sapunapi? Makejap besi bara. Men Cokor Déwa napi malih angsang Cokor Déwa? Lén mungkin dini, ené kan di mamunyi ngenen. Aduh. Ené dini kan di mategi ngenen. Aduh. Ah. Arsen di tiang mangkin. Nah. Oh. Ibu buin nepukin paling. Apa buin nak muani? Cuma kejitnya bagaimana? Nggih, mangkin ring tangan malih siki. Oh, di matuding nih. Nah, terus. Ini boleh bawa, mau cegek. Bensin, Paman. Bén dija malih. Cit bang mamunyi buat matuding bakal gugu. Jot. Ini paling penting jani. Napi ini? Jete jende. Isi keto nih. Buat bangsa marang muka apa melaib ya, nah? Keren silit Cokor Déwa. Aduh, nih. Kan ada kena gedongan laku. Ah, ibu sih tadi barang ya. Kemudian sih ibu urus. Lah, sing di gedongan. Ibu. Terus. Panas bara, Déwa. Nénten prasida sira. Durus. Ora kéngkén. Pak, nih. Sayuwakti sami. Dados kamrong pisan dados wéntenan iki. Aduh, aduh. Waduh, waduh. Aduh, dados sapuniki kawéntenan ring mriki. Puniki nggih. Kanggo gelisang. Wénten napi punika, Bli? Puniki nggih, patut sedang diatur aring Déwa. Tuan niki sampun matianing latri. Terus punika Déwa kedoangan. Jagi sira. Pamit, Beli. Tiang ja nyarengin niki. Adi, ampurayang pesu, jagi sira. Rasa kepus bareng. Nyanan dagingnya minyak telur. Tusing, Adi. Dah. Beli. Kéné, kéné, nak. GPU, GPU-nya. GPU. Malih panes bareng. Oh, gitu. Kayun Déwa sampun atur. Sané mangkin sapuniki, Beli. Duaning sapuniki rasa kawéntenan ring. Mana? Dah. Ijang mau Petang mangkin. Ratu. Ampun, Ni. Pénjangan sirep I Déwa dumun. Niki matianing latri. Dauh pura doh saking kauripan. Semang nak budang. Adi, ampurayang. Kan dadi anak niki. Rasa pedang pesan kenapa bakal mutlak wali tidak. Eh, ampun ya gitu. Kan ada masalah. Yang pada ada ini yang Yang jadi. Kan kita Ah, Gojek, aliang lah, Gojek. Adi, mangda pisan, Bang Hyang jagi ngiring ya. Lagi mau tulak wali ke Jakarta. Oh, meneng mriki. Nggih, durus, sampun, budang, budang. Agung, éling-éling angan Cokor Déwa. Ini jangan lucu deh. Nah, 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 nah. Yang mewek, kabilu ngalih toya penembak. Kemudian beli atur ngalih toya penembak. Udah, udah. Hah? Sampun nénten prasida pinang. Ih. Saking suwé puniki. Ih. Jagi mapikayunan. Yo, ya. Mangda prasida masikian regangané Déwa. Ya ampun. Rahina kalawan wengi. Ya ampun. Ayo tarik, Bang. Ayo, Bang, tarik keras, keras, keras. Tapi ini kangen tuh. Mata buta, kuping buta. Udah, kuping titiangé. Tawang pengen aku. Adi. Iya, Beli. Sebinané ento istri ayu. Nang cai nolih. Ritatkala i adi makenyuman. Nah. Ritatkala nyeledet. Ngemu makun. Eh, awak kawan ngemu makun. Eh, kaluih Radén gelah tawang ci. Tapi kaluihan. Yén biasané wong pawesen masusu dadua. Masusu dadua. Adin gelah kuda. Adin Palungguh Cokor I Déwa. Ini dua. Iki dua. Ini dua. Iki dua. Ini bin dadua, ini dadua. Begitu ini bin dua. Betén bin dua. Kan enam nadanya tiang masusu. Berarti kan liu lah panak. Nah. Ada anak di pala bangkung kan. Konyo yo sampun. Nih, nah lipat, lipat nang kulit dulu kan, eh. Waduh. Ya, jadi mau pamit dulu, Mon. Oke. Mon, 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 pamit, eh. Sini, sini, sini. Tidak pamit dulu, Mon. Eh, tidak pamit. Kedados punika ten kénten. Ih, dadi ajak motor kéto, Beli. Asam, ayo, ayo, asam ayo. Punika nenggak, nenggak. Béh. Déwa Ratu Agung. Lén rasa-rasayang titiang tiap geminé sakadi mangkin. Wéntené titiang iriki ring tepining segara yukti. Madéwék sampun tua, gelah titiang geginan. Geginan titiang pinaka bhinéka ka segara titiang ngrahina. Boya wénten tios wantah ngluruh pangupa jiwa. Kémaon suéca Ida Hyang Brahma Kawi. Mawiwit sangkaning éling titiang mantu padéwék. Iriki ring segara titiang kapica sané kabaos sarana. Nika anggén titiang nglanturang kauripan titiang. Mawastu makuéh semeton titiang. Kraman titiang tedun mriki ring padukuhan titiang. Boya wénten tios dados nunas hamba. Iriki rasa bangga manah titiang. Kéwanten suka kelawan dukané ten dados pisan. Yén rahinané ibi raris wénten salah sinunggil semeton titiang mriki nunas hamba, yén napi kadén makawin. Rasa kepek sedek kawéntenanipun. Sarana sané tunas titiang iriki ring segara, wangsuh titiang, nika anggén titiang hamba mawastu prasida kawéntenanipun. Nika sané rasa bangga kémaon. Sané mawinang rasa sepet manah. Gelah titiang somah, béh Déwa Ratu Agung. Mara liu anaké mai teka ka padukuhan. Apa né mula? Nak mula kakuang. Bisa sing nyelet di omah. Kéngkén, kéngkén, ingat, kéngkén. Ingat-ingat dong naragané beli. Kuda saya beli ngelakuran. Ada tiang yang mesti. Lo yang kurang beli. Yang mana tuh sayang ya, tapi yang beli di jam mirip kuda. Sayang. Sayang ya, tapi yang payah sayang lo aja beli. Kan tadi beli, oh, beli nak cenidra, tapi dia kan. Jelas lah. Iya, iya, jadi lo. Lan kena-kena. Kudang tiban tiang suba ngayahin ragan beliné. Nah. Taén tiang sing nyak lakar ngayah upadan beliné. Artinya sebelian beli nake, Bang, itu. Bang, tiang. Ané dibi sanja to. Ulian Iluh ngemang maksa, apa ulian Iluh tresna kén beli? Wéh. Kéngkén? Nang dadiné diabda dané ning orang kéto. Yén urusan iraga makurenan sing sandang, pamekas né jani. Beli ulian jani orahang tiang sing dadi nyelék-nyelékang kurenan. Mungkin sing jelék tiang mas beli masih ané ngelahin. Oh, sing dadi nyelék. Sing dadi. Men keneh Luh, wéh. Pang kéngkén beli makurenan jatuh. Apa mungkin sing jelék tiang, yén saoné tiang pelih tuturin tiang beli. Kéto yén tawang tiang nama somah sing kéné cara beli ya. Lah, usagané bakat aja nutur. Wah, saja kéné yén sing cunitra. Jadi, cuman beli. Kan main cunitra. Yén beli ngelah kurenan kok kéné, nah, jejak beli. Kéto kan beli né kéngkén. Nah, yén dadi pangidih beli, yén marasa saja Luh sayang ajak beli, ada dini di tepining segara, kéngkén sepatutné dadi anak. Kasih jadi kéné. Yén iraga nyaku liu-liu. Sing telah sah papan iraga nyaku, sing inget lho. Sesukat beli maan ané madan apa adané pica dini ané madan apa. Saja beli. Kéngkén kadi rasa dini di sekolah. Ngerahina liu anaké mau. Ada dogén nyama braya niki. Nah. Sampai niki déwék. Nah. Yén inar kamayang iki nak melah. Sebab beli. Suba beli, nak suba sesai tiang manten-manten ini, beli ngawag-ngawag sampai beli. Iraga dadi pemimpin apang prasida nekul ja iraga. Kéngkén cara. Kéngkén cara. Yén nekul besik sinah ya bakal keris. Pamekasné kena. Aduh, cara beli ajak Luh, ajak Luh. Yén suba lantas kena iraga mabesik dini ajak Luh, apa bakal nyén bakal nyidang anu sing ada. Saja. Pamekas kena iraga né tekén beli. Banyak raga rumah. Jadi. Di pamekas, ketiga Luh beli kepungan. Beli kopi mapan ida dané liu nunas tamu mai kéngkén. Apa? Tiang sing kepegan. Ingat tiang orta, mapan ada karya di sini. Kena tiang kepegan, rening kopi dah. Masih ada nih. Mapan karya aku batal ada pun. Mapan Luh aja beli ada di wewidangan mari. Patut tidak ngatur wayah. Kasih, kasih, Pak. Nah, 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 nah. Bukan melingkan, isi, rumah isi. Kepolean jani né, Luh aja. Tahu tak malu aku apa tuh saya? Kurenan jegég kéweh. Yén orang aluh, aluh, aluh demen ati nyangkut. Ya. Halo. Ya. Hei. Dum, dum, dum. Dum. Nah, tresna. Bok kéné ngidang cang guru. Cang sakit né, Dawang. Kan ini ngajak somah, cang udah mai. Eh, cang sing mau ko mai ngalih somah né. Hah? Cang nang ngiring né. Cang lakon né. Wéh, wéh. Cang ulang, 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 ulang. Matakon, malu, matakon, malu. Sing kenapa matakon? Yén sebenarnya né, nak beli maan sing yang matakon né. Oh, nak koné kan matakon. Jangan ada nyeklés yang nama. Sekap beli. Oh, sekap. Mari dia matakon né. Eh, saya malu, yang matakon kéné, yang takon kéné. Kéto malu, né sing ada lén Ida Dwagung Istri, Ida Dwagung Istri, né patawan, ngawang-ngawang memunyi, yang sangat orang. Ida Dwagung Istri, kan samprang-sampring karena Iya, dua né. Dia anak penyuruhan, eh, penyuruhan. Ini nyalian, udah jair, bungut nyi kedua lah. Bungut nyalian sih, bungut nyalian. Eh, cang sing percaya orang itu nyi. Yén sing bukti, cang sing nyanggup munyi nyi. Apa kalalih mémé buin né? Né Ida Dwagung Istri, tawang mémé. Yén Ida Dwagung Istri. Ida ada unduk Ida Dwagung Istri ke kéné. Kena baya, tawang. Marah pesan. Kena baya. Oh, mémé, mémé, kéto. Oh, mémé. Nah, mémé tadi, mémé kata. Tenang. Wéh, wéh. Wéh. Pekaruan timpal negak, ada nak kacang malu. Sing kéné, sing kéto. Hah? Né mapan itu. Beli nang dia nggak bangun dia malu. Eh, pang sing kéné kéto. Pang sing ngalang lantur ida kéto. Jalan dulu, bareng dulu, kiring ida. Bener, ida sisu. Benar. Jani pada kerja. Ayo, ini, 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 kita lautan. Yuk. Cang sing kén main drama. Tumben main drama sing mau baju ya dingin. Aduh. Mih liu nak mabalih. Biasané men tiang ngigel drama tiang mabalih. Nak pemangku ya sedang gamel kan. Tapi niki tiang di Abian Basé niki wénten kisah tiang. Tiang dumun demen ngalih drama tiang saking Badung. Nggih. Nggih, ragané kan di Gianyar iki. Kan gamel ijo. Gianyar, tiang di Badung padidian tiang. Paman ja ngatur ayah koné drama legend. Niki madan bumi banjar koné. Désa Abian Basé. Tiang orin ngalih drama Abian Basé tiang di Koboan. Ket ka Abian Basé Badung ket alih. Jaga minggu ngalih drama Abian Basé, kan nénten drama riki gitu. Ada nak olas ngalih di Abian Basé dini. Man tangkil ja atué. Waji riki, né kisah lama né. Yén tekan gamel to bo wayah-wayah bo jeg raga nu duk mabalih ya bo dadi tukang gamel. Tapi seragam pakaiannya bagus. Udang bodangan. Baju seragam. Udang seragam. Kulit seragam. Coklat. Titiang dadi panitia mangkin, panitia, panitia apa tuh orang? Oh, panitia karya palebon. Niki ring Kauripan. Oh, Kauripan. Ingat-ingat nih. Dadi panitia, dadi panitia nika ampura paling kéweh. Yén luung ban gaé panitia man, apa dané nama. Coba yén jelék karya sing majalan mulus panitia sing malu man hujatan. Patut sing jani niki panitia G20. G, nah, oh, G20 niki penyanggra dari mana macam-macam negara kal rauh niki. Termasuk sepak bola dihentikan karena Uruguay. Oh, dini kan, yén nak di uli Abian Basé tekané. Sepak bola luar negeri nika nak uli Abian Basé tekané, karena ada gaé. Gaé liu sing maan badané sepak bola Uruguay. Kan Uruguay kén gaé. Kal Maroko, apa karena menang Maroko lawan Portugal. Portugal to jelema ugal-ugal. Ané ngeroko to menang yo. Kéto asan. Menakar raga dadi panitia jani nyambut karya pelebon. Kenapa pelebon ini dilakukan? Karena ada nak mati. Ada nak séda, bédan ja ada pelebon, pasti ada nak mati. Coba ada nak pelebon, sing ada nak mati. Cén malun pelebon kena mati, eh? Mati malu. Pelebon. Ada pelebon. Yén pelebon malun mara mati. Oh, sing ada dulu. Bodingin sana. Coba. Inggih, ida dané semeton sareng sami. Tiang dadi panitia dini ring Kauripan. Sampun beredar undangan dari macam-macam kerajaan. Sing dadi amah jelema sebeng né. Kéné. Nyén ajak ci ngraos? Hah? Nyén ajak ngraos? Yan. Héh, nang beno to. Ning ilaju. Awak dadi parekan melang matur. Né kapang wijang Ida Déwa Agung ningsir di kauripan awak. Ketagihan nguluh batun matané. Maksud yan kéné. Iya, iya. Jak nyaluh-nyaluh cuma yan ya. Dadi jak nyago sing orang. Né pati lengeh né. Udah nyagor ya nyakin, kan nyagor orang nyagor malu. Orang waktu nyagor. Apa lantas bakat nyagor bikin orang? Iya, iya. Né meyakin né apa masalah malu? Oh. Iya, masalah malu gaé maro meyak. Udah meyak sing ada masalah. Ratu Gusti Patih. Ratu Gusti Patih. Dong Gusti Ratu dané Gusti Patih. Pamitang lugra titiang dané Patih Agung. Engkén kabar kuda jani, Pak. Engkén. Nyak seger cuma. Nah, artinya kan biasa. Ini bubu sama abah-abah. Udah marah, engkén. Duh, nyaluh, nyaluh, deket tiang apa teh? Tegak, makin aja. Oh, kenceng. Mamitang lugra. Naga temu tuh. Nggih. Tapi ono onyang semua pada teka. Tiang kok nyalan undang WA ampun. Cai dadi anggo prawataka, Nggih. Dadi panitia dan dab-dab tak bekerja. Nggih. Lurus mriki nggih. Ben mani bekarya ni jani. Pada rauh. Angayu bagia kayun ibu. Nepukin ragan iwan masandehan. Ya ampun, ampun. Ampun bubuk dia. Ah. Beluung kena déwa sebuah misi. Ampun, ampun, ampun. Banyak luar biasa. Tiang sakit kok bubuk. Mana apa-apa bau bubuk. Enak nih sudah diadengan. Kan déwa ya gitu tuh. Udah perlu kempes ini. Bawas kan. Tiang mantep pakaryan pekak déwané, mara tas déwa kal ngantil. Masih dadi ulap. Ah. Oh, cuma ulap. Ah, sampun nika taler, Raden. Nénten wénten sekalian sampun nika. Ibu masih ngidih kabéh ragané déwané. Betawang ada déwané kéto, déwa melah buktakan kayun déwané. Saking uleman sané sampun kacarca, sampun akéh para ratu saking dura negara. Minab wénten sané kanggo. Sampun nika taler, Raden. Nah, pungkas, Paman Agung, itu masih pengabih kelambinya. Mirip nu ada praratu né sing rauh nang janiné. Menawi sampun makasami tangkil mriki inayang ada. Dados wénten wong sisu punika tangkil. Apa hubungannya nak bodoh? Negak, negak, bener, negak, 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 bener. Sing nawang né para Agung dini, mai, ah. Wéh, nak ujang mai unjuk rasa. Ada becica, ada bejeng-bejeng. Rasa puniki wantah wong sisu. Bukan, mai. Oh, no. Aman, aman, ada, ada di dukuh, no. Apa, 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 apa? Héi! Betawang déwéké buduh. Menang, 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 menang. Kemudian mai. Wéh, ngapain dia? Dados. Wéh. Yén sing bener, bener aku, né cening di dapura. Kan niki kurang nilai niki ya sana. Héi, Adi. Mriki dumun. Wih. Wih. Adi. Kenceng nih. Sira baosang beli cening, mun awuh, ngawang-ngawang. Pastika beli uning, né mula pianak. Tulus tunas ring Sang Batuan. Parikrama. Apa? Titiang, titiang. Oh, dalam ada pamrus, putus. Titiang nyelah. Bangkit. Oh, titiang. Kadén suba makelo. Bapa dingeh tiang, bapa. Mirip bapa ngesap. Ada sesekolah bapa. Sakadi mangkin titiang nunas geng pangampura. Napi ké sané makawin? Sangkaning manah titiang nénten purun sareng Ida Dwagung, mangda jenar antuk titiang iriki ring puri kantenan titiang. Apa? Kéné sampai. Mapan bapa nang aba kakur pada benang. Apa nang lah? Tulus ngayah-ayah bapa nang apa anak lah. Aden déwané to. Linggih palungguhan. Lah bongol, buta, bongol, buta. Niki patut sakadi baos Ida. Itu lamun buta. Nang udah beli répot-répot. Ngajak saja. Wéh. Yang begini, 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 ke Bangli, aku ke Bangli. Titiang sadurung jaga pacang nunas ica, titiang nunas bakti dumun sareng para gedé, gedé, Bapak. Banten, banten. Mangkin dumun. Napi? Napi malih niki? Tidak sesuai dengan Lé. Niki. Aku apa cito? Jak entungang pait lemoné. Ih. Menang-menang Ratu Agung Istri. Oh, majan. Héi. Yang bener. Héi. Ai, ai, mantra. Nah, bapa di balian nih. Oh, bapa balian. Oh, pada nak dia. Oh, bayang. Tegak, tegak, tegak. Ayang, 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 bener, bener. Nggih, nggih. Isi dupa dah. Apa? Apa kéling napi sané pundut mangda macina janten nadi sakpastika. Napi punika sané kabaos kakul empet utawi kakul empet. Janten mangda janten édéng nika ring lampu. Ratu Dwagung, puniki wantah pica saking segara sané keniang titiang, puniki kawastané kakul empet. Yén rereh ring kawisayan kakul empet puniki boya wénten tios. Kaping siki wantah prasida jaga pacang napi wastan nyegerang sang sané sakit gila. Kaping kalih sang sané napi wastané buduk. Sepatutné wantah para ratu né jelema buduh mai kangin kauh. Sapunapi titiang punika? Lah, mai Déwa ka puri. Titiang puniki saking Sekaa Drama Bon Bali. Ring rahina wengi kadi mangkin niki kicida titiang nyinahang bakti ring Ida Sang Pelasara, dumugi kapungkur nglantur puniki drama gong dué tetep ajeg ring jagat Bali. Parama santi. Om Santi, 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 Om.